Olosho pee kisaidia. Naa nejia etiu lekua loltiamus. Naa nejia etiu kulo le Tanzania oshi oonyikita iyiook tenaalo e Mara. Nabo taa ina. Ore embae naaku eniare, ajo naa sinanu piilo aitereu naa entapalikiaki taa amu ijo kaayieu nailepaki majani kidogo, eh nchere ore ena olong duo taata naa kashipa nanu oleng ara olgavanai le Narok amu ore apa peetoni kulo alashara lainei naajoki ore enikiteru aing'oru entoki naji culture week oonkolong'i ong'uan ashu amiet ashu naapishana naa ena duo taata iteruni pee kitum aendelea toonkauntini pookin. Netii apa iyie kincho ele ola ira olgavanai le Narok peyie ing'as ai host enedukuya te kuna olong'i ashu aa te kulo ari tele ari taata kiendelea apuo inkulie kauntini. Ore taata telde likae ari naa ai kaunti kipuo, e Samburu ashu aa Kajiado nikintoki aapuo Laikipia nikintoki aapuo sininye eh Marsabit ashu aa nena kulie wueitin neetii olosho lang ata Tanzania naa ekipuo. Neeku ore pidoltata duo taata kitii ene wuei olosho le Wapooyie tinidoldola ake nkuti nitu kintabaya apa nikiiyieu Entayiolo ajo enkolong edukuya duo taata ena nikigira aajo matipik ate tenebo peyie kitum aashom dukuya. Ore taata kipuo enkae kaunti naa eking'uraa tenaa kesidanu alang ena olong. Ore sii enkae bae ajo naa sinanu piilo aitereu nikitejo duo taata pee kiponu aatumo pookin, kitejo doi pee kiponu aang'ar oloilelee lenkiteng. Naa ore apake siininye ajo naa sinanu piilo aitereu enkang naa lasima peetumo saaikin ake aimaki imbaa enye naata. Etotoni ele osho le papa oyieyio aa keoroi ake, aa keor iyiook siasa, neor iyiook inkutiti baa nemeishiaa, kake nikijo duo taata emaipirrai pookin entoki naji siasa, ing'uaa oltung'ani enchama naba anaa ening'uaa amu iyiololo ajo king'uaa pookin inchamai, tipika taata ina kando. Inyo maimaki olosho aajo kai kinko pee kintodol enkoitoi nikipuo kipuoito dukuya amu ibung'ate dii apa lororen. Enaaji olmaasai ake nemibung'a.